Ministru Interiór Francisco Guterres bandu jornalista labele publika dezafiu ne'ebé PNTL, APC ho Servisu Imigrasaun enfrenta. Ministériu Interiór ho instituisaun relevante ne'ebé tutela ba Ministériu Interiór, sesta-feira ne'e iha CCD Caicoli, halo avaliasaun servisu, hodi buka hatene dezafiu no problema ne'ebé instituisaun hirak ne'e enfrenta. Tuir observasaun jornalista TV Timor Post nota katak, Ministru Interiór Francisco Guterres bandu jornalista labele publika dezafiu no problema ne'ebé Polísia Nasionál Timor-Leste ho Autoridade Protesaun Sivíl no Servisu Imigrasaun enfrenta ba públiku. Tanba ne'e, hahú abertura husi dadeer to'o tuku 12 meiudia, jornalista sira kontinua halo gravasaun ba ministru nia intervensaun, maibé derrepente Ministru Interiór Francisco Guterres direta husu ba jornalista sira atu labele publika dezafiu sira ne'ebé instituisaun Estadu hirak ne'e enfrenta. Halo ne'e, la sai ba públiku. Sira direta la fó ba imi, ne'e ka? Ne'e kestaun balu ke sensitivu ke la presiza públiku hatene. Problema balu nasaun ne'e. Ne'e mak servisu iha tinan, iha seguransa tinan naluk, mas ida-ne'e la hanoin kona. Ba imi de'it, sai hanesan referénsia ba imi. Kuandu sira la kami sei fó rezultadu ba imi. Ita sira-ne'e servisu ne'ebé, iha área saida? Seguransa. Área seguransa ne'e, katak buat sensitivu balu ke ita tenke hatene. Tenke tau ita-nia ulun. Katak ida-ne'e kestaun de seguransa ne'e sensitivu. Ha? Sensitivu. La'ós buat hotu ita la'o ba públiku. Ha? Ne'e problema ba ita. Ema kuandu hatene ita frakeza atu, ita falo kampu ne'e. Se ida-ne'e fó sai ba públiku hatene ona. Ita kompromete tiha ona ita-nia servisu ne'e ho ema. Ita kompromete ita-nia servisu ho ema. Ema hatene ita halo servisu, ema hatene. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.